Tetapi saya ingat pada satu saat nanti kita harus hidupkan kembali sumpah kita. Kalau dulu kita ada sumpah palapa yang menggabungkan seluruh Nusantara ya. Kali ini guys, kembali nih kita mereaksi satu video miliknya The Wanderer. Sibuk usik Indonesia, kini Malaysia kian terpecah belah. Seperti apa guys isi video dari channel The Wanderer ini guys ya? Langsung saja kita tonton videonya guys. Namun sebelum lanjut guys ya, jangan lupa nanti kunjungi channel The Wanderer. Linknya saya taruh di deskripsi, dan pastinya teman-teman jangan lupa ya di subscribe. Oke, langsung kita tonton videonya. Malaysia tengah menghadapi dinamika internal yang semakin rumit, dengan isu perpecahan yang mencuat di berbagai lapisan kalangan serta bendera asing. Ya. Sebagian pihak masih sibuk mengusik perkembangan Indonesia, yang justru semakin maju dan solid. Betul. Borobudur adalah salah satu pencapaian tinggi peradaban Melayu di zaman itu. Ia terdiri pada 9 lapis pentas besar dengan 6 yang bawah berbentuk 4 segi dan yang 3 yang di atas berbentuk bundar. Di puncak dan di tengah-tengahnya mandala terdiri sebuah stupa besar yang menyerupai loceng. Teruskan. Dalam konteks perbincangan ini, ia adalah cermin yang memantulkan dengan terang pencapaian cemerlang akal budi orang Melayu ketika itu dalam bidang kosmologi, sains, teknologi dan seni. Jadi kalau kita tak yakin lagi bahawa orang Melayu di awal zaman sejarah sudah hebat, saya tak tahu apa lagi yang boleh meyakinkan kita ya. Tetapi saya ingat pada satu saat nanti kita harus hidupkan kembali sumpah kita. Kalau dulu kita ada sumpah palapa yang menggabungkan seluruh Nusantara ya, dari Majapahit. Kemudian ada sumpah pemuda, satu bahasa, satu nusa, satu bangsa itu. Mungkin kita perlu munculkan balik sumpah rumpun Nusantara itu kan. Wilayah kita ialah wilayah Nusantara Raya. Jadi sumpah ada rumpun Nusantara guys. Indonesia, wilayah Nusantara Brunei, wilayah Nusantara Malaysia, wilayah Nusantara Filipina, wilayah Nusantara Patani. Ada aja orang-orang ini ya. Bangsa Melayu sebagai identitas pemersatu. Jadi bisa saya bilang nanti Melayu Minang, Melayu Malaysia, Melayu Indonesia kan. Bahasa Melayu Nusantara, bahasa Melayu Indonesia, bahasa Melayu Malaysia, bahasa Melayu Brunei, bahasa Melayu Singapura. Sedikit dari saya cuma ingin mengajukan pertanyaan kepada kerajaan Malaysia, sama ada Sabah ini masih relevankah kepada kerajaan Malaysia? Kita mau tanya, kenapa asal usul Sabah kita selalu dinafikan, tapi hasil kekayaan Sabah selalu diambil, dibawa ke sini untuk membangunkan persekutuan Malaysia. Tapi Sabah tetap miskin dan mundur, dibiarkan, dan keselamatan Sabah selalu diperolok-olokkan, dipersendahkan. Jadi kita mau tanya kerajaan Malaysia, adakah Sabah ini masih penting, masih relevan untuk berada dalam Malaysia? Itu saja, terima kasih. Bentar guys, tadi itu orang itu apa ya, mau ngajak kita sumpah apa, sumpah Nusantara, rumpun Nusantara. Siapa yang sudi? Kalian aja lah buat sendiri itu. Ajak tuh Singapura itu sama Brunei, mau nggak? Kalau saya rasa Indonesia tidak akan pernah mau. Saya rasa Indonesia tidak akan pernah mau. Gimana mau? Wong kita ini bersuku-suku kok. Masa mau dimelayukan semua, terus diajak sumpah gitu. Sumpah apa, rumpun Melayu Nusantara katanya. Bawa-bawa sumpah palapa pura itu ya. Sumpah Gajah Mada, jelas-jelas itu sumpah kita. Bawa sumpah pemuda pula itu lagi tadi. Jelas-jelas itu sumpah rakyat Indonesia. Nah, sekarang kalian bawa sumpah-sumpah kami itu. Buat sumpah sendiri aja kalian. Ngapain ngajak-ngajak Indonesia? Ajak Singapura sama Brunei, mau nggak? Udah ada aja memang orang-orang ini. Alam Melayu. Semua kita dimelayukan. Pede ya kan, pede pula itu bawa apa namanya sumpah-sumpah yang di kita itu, sumpah pemuda, sumpah palapa, dibawa-bawa itu, pede gitu loh, nggak malu itu. Gimana sih? Seperti berlaku di Menara Condong Teluk Intan baru-baru ini, dan di sebuah sekolah persendirian di Pulau Pinang baru-baru ini mencetuskan tanda tanya dalam kalangan rakyat. Adakah usaha yang terancang oleh mana-mana ahli yang mengeluarkan kenyataan yang menipukan Dewan adalah disifat sebagai menghina Dewan,
Nah, ahli itu boleh dirujuk kepada jawatan kuasa hak dan pengawasan bagi kesalahan itu. Tadi Padang Serai baru bagi contoh bahawa di Menara Condong Teluk Intan ada orang Malaysia yang mengibar bendera asing. Itu tidak betul. Saya baru saja rujuk Puan Tan ke jawatan kuasa hak dan pengawasan. Dia jawab, tapi jawapan tu saya tak terima. Sekarang Padang Serai nak repeat lagi tuduhan ini tidak betul. Penganjur telah menafikan tidak ada mana-mana orang Malaysia yang mengibar bendera asing. Pihak polis juga telah mengesahkan. Mengapa nak buat satu tuduhan yang tidak berasas? Ini tidak berlaku. Hanya orang rakyat dari negara China yang mengibarkan bendera China. Itu fakta. Saya minta Padang Serai tarik balik kenyataan yang tidak benar ini. Jangan cuba mengelirukan dewan, mengelirukan orang luar. Seperti ini bukan kali pertama berlaku. Rakyat kini mula kuat apabila hanya ditekan permohonan maaf. PDRN telah buat satu kenyataan. Tidak ada mana-mana rakyat Malaysia yang mengibar bendera asing di Menara Condong Teluk Intan. Bagaimana kita dapat memastikan bagi satu Ini ribut masalah pengibaran bendera kemarin ya. Tanpa betul, tapi tak boleh langgar peraturan di Singapura. Tapi tak boleh suka hati langgar peraturan. Tanpa Padang Serai, duduk kejap. Baik, tanggungjawab ini ialah menteri akan jawab sebentar lagi. Jadi apa yang disebut oleh Padang Serai akan dijawab oleh menteri. Ini pandangan Padang Serai. Jadi saya minta menteri ambil note dan jawab balik apa yang disebut oleh Padang Serai. Itu saja. Country Speaker, for due respect, ini bukan satu pandangan. Dia bagi satu fakta. Biar menteri yang memberi jawapan. Berdasarkan Akta Lambang Kebangsaan Kawalan Mempamer 1949, bendera asing tidak boleh dipamerkan di tempat awam atau di institusi awam tanpa kebenaran. Kiranya terdapat pelanggaran undang-undang ini, kita sebagai pembuat dasar harus bertindak untuk memastikan hukuman yang berkesan dan membawa pengajaran. Saya mendesak pihak kerajaan hukuman untuk yang berkesan undang-undang yang sewajarnya terhadap individu atau organisasi yang terlibat dalam pengibaran bendera asing ini. Cadangan untuk mengenakan tindakan tegas di bawah Seksyen 124B Kanun Keseksaan yang membawa hukuman penjara sehingga 20 tahun. Terges, hukuman yang berkesan. Kalau di kita bahasa Indonesia jadi rancu ya. Hukuman yang berkesan. Ini gimana guys? Ngartikannya seperti apa? Coba bantu saya guys menjelaskan kata-kata ini. Supaya rakyat tahu bahawa kerajaan serius standing order peraturan maruah dan kedaulatan negara. Jangan sampai rakyat sendiri hilang keyakinan terhadap kerajaan akibat ketiadaan tindakan konkret dalam hal-hal begini. Ada standing order. Bapa tu? Tuan Pengerusi, saya rujuk kepada standing order yang sama 36/12. Yang berhormat tadi telah dalam perbahasan mengatakan bahawa mengibarkan bendera negara asing di tempat awam adalah satu kesalahan. Pertamanya, ia bukanlah satu kesalahan kerana di Kutaraya ada beberapa tempat di mana kita ada mengibarkan bendera asing. Kalau kita rujuk kepada satu perkara, saya gunakan ada bukti dalam satu expo yang dianjurkan di Kelantan pada tahun 2015, Expo Cheng Ho di Kota Baru, bendera Cina dikibarkan dengan besarnya di Stadium Kota Baru. Saya minta nyelutur bahawa kurang lebih 1 juta warga Cina yang pelancong warga Cina yang hilang dalam radar maklumat di negara kita kerana mereka tidak pulang ke negara asal mereka. Saya kira bukan saja daripada warga Cina, bahkan daripada negara lain juga, mungkin Arab Saudi, Arab, Eropah, Bangladesh dan lain-lain. Saya kira mereka juga terlibat dalam keadaan ini yang mungkin hilang dari radar kita dan tidak pulang ke negara masing-masing. Sebenarnya berapakah jumlah pelancong-pelancong asing ini yang tidak pulang ke negara mereka, yang masih berada di negara kita, dan apakah kesannya jika mereka ini tidak diambil tindakan selanjutnya? Sebab itulah saya nak rujuk balik apa yang disebut oleh sahabat saya ahli parlimen dari Pekalan Cepuan tadi. Bagaimana tulisan daripada seorang yang lahir yang dikatakan Johor Born, lahir di Johor, Tan Sri Lee Kim Yew, yang telah menulis dalam satu artikelnya, ini dalam satu artikel disiarkan oleh The Rakyat Post, masih lagi ada di dalam laman web msn.com, yang menyeru kepada parti-parti yang berasaskan China supaya meletakkan kepentingan negara China melebihi daripada segala-galanya. Dipetik beberapa parti, nama parti yang ada di dalam dewan ini, dan saya yakin sudah tentu sahabat-sahabat saya di kalangan ahli parlimen tidak setuju dengan tulisan ini, tetapi ini membuktikan bahawa adanya usaha-usaha tertentu untuk menggugat kesetiaan kepada Malaysia. Lebih menarik lagi, saya nak baca sebahagian dengan izin, sebahagian daripada apa yang disebut oleh
sama-sama memahami guys ya apa yang mereka katakan guys ya, walaupun agak sulit tapi sama-sama lah kita pahami ya. Seorang pengasas komunis masih lagi relevan dan perlu diletakkan sebagai suatu priority. Saya bacakan, Lee Ecu-Tet Dr. Sun Yat-sen's teachings remain deeply relevant today and must guide political discourse among Chinese communities both in Malaysia and worldwide. Ini merupakan satu perkara yang tidak boleh diterima, tetapi ini membuktikan bahawa kadang-kadang menjadi warga negara Malaysia ini tidak dihormati keistimewaan ini dan tidak dihormati anugerah ini oleh sebahagian daripada orang kita yang saya kira ini merupakan di antara mereka atau pihak yang tidak boleh diberikan kewarganegaraan dan perlu dilucutkan warga negara. Begitulah dinamika masalah yang dihadapi Malaysia. Bagaimana pendapat kalian? Lama-lama memang ribet guys ya di sana itu ya, masalah pengibaran bendera kemarin ya, bendera Cina akhirnya merembet kemana-mana ya. Dan terakhir itu tadi sepertinya anggota DPR ini mengatakan ada sebagian orang Malaysia tidak menghormati hak keistimewaan ya orang-orang Malaysia ya, maksudnya mungkin sebagian orang Malaysia ya yang etnis selain Melayu itu tidak menghormati ya keistimewaan orang-orang Melayu ya. Mungkin seperti itu ya tujuannya ya. Tapi ya gimana ya, kok bisa gitu di dalam satu negara ya ada keistimewaan di salah satu kaum, itu gimana sih ya ceritanya? Kalau kita kan ndak ada seperti itu. Kita semua istimewa, siapapun kamu. Mau kamu agamanya apa, mau kamu sukunya apa, kamu dari mana, kulit kamu warna apa, nggak ada perbedaan. Semua kita sama, semua kita istimewa. Iya kan, nggak ada itu istilahnya yang paling istimewa. Saya ambil contoh misalnya saya lah orang Batak paling istimewa, nggak ada. Atau orang Jawa yang karena mayoritas di Indonesia ini adalah orang-orang Jawa terus mereka istimewa, nggak ada seperti itu di kita. Semua kita istimewa. Ini di sana bisa gitu ya, di satu negara itu bisa seperti itu. Aneh ya. Jadi kalau menurut teman-teman gimana nih? Kasih komentar ya. Dan sampai di sini dulu ya teman-teman videonya. Terima kasih sudah menonton. Semoga video ini bermanfaat. Sampai ketemu lagi di video-video selanjutnya. Tetap semangat. Salam sukses buat kita semua.